Dengan bismillah dimulai kata, Assalamualaikum waalaikumsalam. Salawat dan salam kepada Nabi, junjungan umat di alam dunia. Ya Allah Tuanku Rabi, selamatkan kami awajatu. Warih dininya nanda ulu, dalam alam Minangkabau ko, kok mudiak nyato ba ulu, ilia ta cancang muaronya. Paham babi siak dalam batin, budi menunggu ke ilmu, pado talatak bagai kain, rancak diguntiang nan kabadi. Buliah di danganan basamu, paniliak dunia masuk kini, apa ubahnya dari nalamu, balain ko dari nan usali. Sama so di niniak muyang, sarak lazim adat bapakai, alam suni buminya sanang, koto aman kampungnya damai. Tapi ka untuk pabandingan, tinjaulah dunia laut budi, buah pikir isi ranuangan, ganti gujalo zaman kini. Dek memandang ruponan bakian, tapi kialah insan dalam tubuh. Nak malukihkan masunan lampau, zaman jo musim ka ditampuh. Nandapek di dusun alam leba, tampak di dalam perjalanan. Dalam perantauan dunia ajat, tidak nelain tujuannya. Bukan runciang ka mencucuak, indak do panjang ka maanta, sakiro gambaran masuk, sakadar lukisan zaman. Ko untuang buliah paguno, jadi naraco dek pandapik, ganti dan ciang dek buah pikir, pancaliak barih nanta surya, pangganti akalak budi. Panimbang bayang-bayang masuk edaran zaman tanah air. Oh tungku tigo sajarangan, nan panamu caliak pandai, pamenan larih nandu. Pandanglah budi bapantiangan, lah bak mandaki banda sundai, tenggangkan ba aja bicara. Piak di diri badan kami, sungguh harang ketek mudo mata, te ayah masak pengajar. Mudo batunjuk ba ajari, waris ke anak baturunkan. Walaupun balum sacukupnya, caro dek mudo jolong gadang. Kadar pauku pajangkuan, kaki melangkah janta dorong. Tangan mencancang janta langsung, rasolah gadang bayak kaca. Kok nyo di diri badan ambu, bagala palitu alam, malang suratan badan diri. Lah malang tibo diambu, awak gadang kayo basalin, badan mudo tuah balega. Nan manjua sama sumama, dimandeh barih nambaya, sansai balunggu padu ambu. Idui Allah bay idui ayam, manggari mangkunya makan, kurang mangateh tak mencutuk. Tak dapat beranti payah. Awak tak bilang kayo juo, sianu juo kata orang. Pitih sapitih tak ditaruh, puronang kosong tiap hari. Sawah banyak padi de orang, tuahnya didenai juo, asianya orang mengampuangkan. Malang batu nak nyota banam, nasib sabit nak nyota rapun. Habis pikirlah dapat paham. Menyarah badan pada untuang. Hatilah tunggang nak berjalan, tak dapat dirubah lain.
Di dalam jangku nan salapan, nak kayo kuik mencari. Titiana dalam dusun labulakan pikiran di kota ramalan budi tasabui uramudo matahanan banamo lapalito alam anak dek putih sari ayah tuanku imam doka manakan lada tuan digo inggiran adat jopalito nande urang palito alam pahamlah bojo alemu banatasi si dalam batin di jalan ayah masuk itu meminta izin kebajalan pai mali dunia orang indah adolah antaronyo lati bocano dia laman ayah
masa itu. Manulah ayah kandung ambo, paparan katu penyudahi, dunia akhirat bautangan. Mangko ambo datang kemari ya, ado takilan dalam hati, danga de ayah dan uraikan. Dari ketek ayah gadangkan ya, indah ado bebanan bare, dek santun jo badan ambo. Denai bau duduk bamanung ayah, lah iko gadangnya denai, ba aku isu kejadian. Kok nyampang balari-lari, ayah tuo ambo mulare, ba alah isu ketenggangnya. Oi anak ay palito alam, palito tarang di alamku, ganti naraco dalam banyak. Ta siro darah di dalam nak, malie anak baiku, apo di hati nan tagara. Tarangkan malah pada ayah nak tanturun diang ba alamat. Ayah kandung di badan ambo, dalam tanang ambo pemanung ya, takana awaju aki. Di lengong kiri jo kanan ayah, sama gumelo raswati. Kok kunun bak caro iku, elok lenggang dari paneh, rancak baso dinan ado, bak damih di tapi ayah ya, baru bah gandang jo tarinya. Dalam diragu nambah itu, aka di dalam bajirai, hati susah pikiran kusik, lah tibo amat baca tu, abihlah tenggang jo kalaka. Eloklah ambo nak marantau ayah, pai maliek dusun urang, manambah-nambah kepandaian. Anak oi palito alam, takajui malompek saja, ta siro darah di dalam nak. Apo ko sabab karanun. Karantau kabuyong adang, tabari ayah malape, sabab kan baa deba itu. Tantangan diri anak kanduang, anak surang tunggawa beleng, kok sampai badan anak jauh. Kakama ayah kama imbau, mandeh latuo caro iku. Ayah kandung di badan ambu, jualah gunung di nebale. Bak cando iko nasib ambo, malang untuang ayah jomande. Iyo bak kato andai urang ya, ibarat pangalan kurang uleh. Mungkin bak iko salamun. Piak di diri badan kita ya, kasamu di mabuk untuang, samu tasanda jo bagian. Dicaliak ke orang lain, dek orang kain labasilia, balun le kumuah lanyo sasa. Balun le cabiak lava tambah. Dari cie lah jadi dua, dapik baganti memakainya. Dicaliak kauntuang badan awak ayah, lah cabiak indak tertumbuk, biang tak dapik do menyisi, kok kunun membali ketukanyo. Anak denai palito alam, dalam bana anak bapikir sampai ke gantiang kok nyoputui, lilah jayah kajawabnya. Kuk nyo anak mau ni kampuang, dipacik tajak jatam bilang, saruponan bak biaso, makan jo minum mulia jo. Kamaran tahu ka anak adang, patakuk taki anak baru. Manolah ayah kandung diri, makan jo minum kok nyo dapi ayah, iyo bak katu ayah caku. Awak rang kampuang janyo awak, anak rambumi putu bana, duduk di hutan tanah awak, jabatan basawah ladang. Kadang-kadang masole rajin, dek malie urang ke ladang, awak Allah keparak puluh, bondong ai ya bondong dada. Ditanam ubi tak basiang ayah,
ditanam pisang tak bapangku. Ubi alah disauk lalang, pisang lah ragih tak babate. Daun tak dapik ke pembukui. Usah le jantuang kama ambi ayah. Kari siap tak dapik kita kai, ilang lalih tembilang makan. Nan bijak palito alam, palito di alam nangko, taisa tangi tengah malam, jatuh pada rai ayamatu, rusuh tak ado kemambuja. Sadang di lamun buah pikir, dikusui memang jorinsau, budi kumari lemarangka, aka kumari lemanjelo. Dek suluh indak panarangi nak, ilimu kurang dalam dado. Budi marangka tak mendapik, aka menjala tak mengabik. Habis siang baganti malam, badan rabah matu tak lalu. Panik metong-metong lai, payah membilang-bilang kasar. Tapi dek sinan nuntuang awak nak, manga ka anak sawi bana. Dek itu takana bana ayah, tak tumbuh biduk dan kelokkan. Tak tumbuh kato dan pikiri. Pantangan adat putih asuh. Tak laju dandang di gurunnya, kalangit awak lambungkan. Tak tumbuh paham di kampung, di punta angan nak marantau. Nak nampak alam na lebar, tahu denai di padang lapang. Buliah dan tiru dan tuladan untuk parubah nasib ini. Labih malah ambo daya untuang salamat pajalanan. Kalau bak itu kajaniah nyona, rumi dia mengatakan iyo bak bida kata orang. Malang batu nak nyota banam, nasib sabui nak nyota rapuang. Lah habis pikir peritu alam, anak menyarah pada untuang. Kalau bak itu kata ayah, namunyo anak laki-laki, sayang jo kampung batinggalkan. Menyarah kituh pada untuang. Jaweklah salam ayah kandung, elok berjalan amulai. Nambek dulu pelito alam, salah lompek anak ko jatuh, salah awai mungkin memacah, sebab itu kata ayah. Anak pamamak papusako, pai malah ke mamak buyuang, minta lah izin ke berjalan. Sabab dia adat kampung awak, salingkuang ranah Minangkabau, raso pareso namparalu, itu nan adat nu sali. Ampun baribu kali ampun ayah, jari 10 ambo susu. Takana di badan ayah, diambu Allah terkira puluh. Sababkan ba adik ba itu, apo dan ambo tanggung kini ayah. Mungkin dek salah mama ambo. Niat bana di badan ambo ayah, andak berbincang-bincang ketik. Kok tuah mungkin kawalega, kayu biasa mengelupak. Kok gadang mungkin baganti. Anak kandung pelito alam, usah bagului menggalosang, lunak-lunak murak kabe, kusui nak buliah nyesat-lesai. Sakit turun diang dari ayah nak, maklum kapado anak kandung. Batenggang ambo je bicara, maaf dan minta padu ayah. Sabalun hari kini bana, na ambo menjalang mama, ambo berjalan anyolai. Palito alamai mama adinya lang masoi Itu diiliakan
labuanan panjang. Labuah panjang la baliku liku ai pudiang ame la batimba jalan Nampiang kati nyolai lape di kayunan sabatang lamanya langkelo tanjung satantang talua nan baliku. Allah dake canokati boy mama akan uang nan bagala ladatu andiko lati bocah no dia lama bau masuk itu sanan tabu katu ampunlah mama kandung diri nan bagala datu angdiku sabab ambo datang kemari gadang mukasi jasa ngajung mangko den turui badan mama ado niat ternanta kandung aka abih paham talanta mahaga nasib awak di kampung banyak di ambo nan mamusiang patui den sabi pada mama laiko mungkin kini barundiang mananti izin dari mama. Oi buyuang palito alam, kamanakan di badan mama. Hati suni pikiran tanang, sadang tabuka agak-agak. Elok langkah buyuang kemari, rancak kutiko palito tibo. Apo ko niat dalam hati, rancaklah sabui pada ambo. O mama dangakan malah, lai kuelo palangkahan. Lah boleh izinan sapatah, danga dek mama wak rumjangkan. Tantangan diri badan ambo lah 7 hari sampai kini sajak sapakan nan talangkau. Lah rintang duduk bapiki mabuk joman wang tio ari. Angan lalu paham tak tunggu
Aka ado usaha kurang, langkah singkek na mengalangi, senteng tak dapet minta bilang. Kok lamu bak caro iko? Akia kalaknya kemudian, mungkin dikicuh angan-angan, namuh dilancuang agak-agak, nambah ibarat bidaju. Sanang indak membari dia mak, seso indak membari bake. Bailemu kepalang paham, apu karajo ilang lalim. Lai dan turi kato bida, caro papatah randi minang. Tak tumbuak biduk dan kelokan, tak tumbuak kato dan pikiri. Tapi baalah menyabutnya, aka budi pendapat kurang. Aram lilah selesai, sangkui pawit bertambah dalam. Nan bak maeto kain saruang mak, tak kunjuang baka sudan. Rintang babalik sinan juga. Kinilah abih akabudi, tak tumbuak paham di kampung. Angan baputa nak bajalan, ambu banyak nak karantau mak. Itu sabab ambu kemari, maminta bana pada mama. Malah dan liek dunia rami, paham tak tutut nak tabuka. Manolah garan wa ang buyong, ko itu nasutan bincang. Balun jadi kusui di kampung, kok kunun di rantau orang. Oi buyong pikir dahulu, ranuilah paham jonan tanang. Sadang di kampung buyong ragu, kok kunun di rantau orang. Kini ba itulah dek buyong, manurui kato papatah, patiti secara adat. Kalau kato tentu ba asa, limbago hujan nan bapuhun. Asa usua buliah nak tentu, cubu curaikan pada mama, apu ko sabab karanonyo. Kok bamulo paham dek ragu, nan menjadi mamusiang bana, sampai menjingguang nak karantau. Malah disabik pada mama, samo ditimbang buruk bayi. Kok untuang bana mendatang, nan bak papatah je patiti. Asalai undang dikurasai, tak cicia samo dipilih. Bapantang kusui tak selesai, tak ada karuh nan tak jadi. Ampunlah mamak kanu ambung, aso mulu paham talantak, basabab ragu ketibu, rusuh memandang dinan tampak. Cubolah mamak bau pikir, layangkan pandang kenarami, sadang kapasa Indo dunia. Baim pun asa aja puluhan, berbagai macam masyarakat. Ambo liek, ambo pandang, dipikir rupo nan tampak, sampai den dalam den alusi. Kok tak salah ambo bapaham, tak suwo katu papatah. Labuh diasa rangka ladang, cupak dililih ramanggalih. Kok lamu bak caro iku mak, akia kalaknyo kemudian kaalah limau dek bindalu. Caliak nyato lah dek mama, limau lah banyak rulik daun. Carahnya rantiang kok marangi, mungkinnya layu sampai ke pucuk. Kok lamu bak caro iku, kulit alah mengandung air. Mumuak kok lapih kapamubah, tarikh binaso anyo lain. Sawajah tantang nambak kian, indaklah ambu upik banu. Bukannya salah ranan datang, mungkinnya salah kepada gitu. Indak biasa undang-undang, harilah lampau tengah hari, matuarilah condong ke barat, suduang-suduang di timur itu, usah disasa ke panesan. Manuri waris nan den jawe, nan mama ajakan padu ambu, kok tahunnya tu batuka. Zaman biasa barali, tapi sekarang iko kini masuk nan indak gitu tuli, tatap dicaru nan tesu. Kinilah masuk orang ke ladang, kita di tengah sawaju. Pikir dek mamak dalam-dalam, kalau ba iko caru kini, langkah kok kita asa, mama do bak cariku, kasan saya nang ketik mawarisi. Akia kalaknya kemudian arang abis basi binasu, tukang lapayah di maniti. Matulah abis kane abu, namun usau tak bajaso.
Idui tak samu jurang datang, itu di ambunan Marizau. Dalam bimbingan nan bakian, takana ambu di pepatah. Lamu idui banyak dirasai, jauh bajalan banyak dilihat. Itulah sabab karanonyo. Mangku takana nak bajalan, nak menampuh rantau orang, mencuba maalih-alih langkah. Nak tampak alam na leba, mak. Nak jalih di padang lapang, dek mama izinkan ba'a buliah dan liye rantau orang. Oi buyuang palito alam, kalau nyo itu nantarasu, sungguh di dalam kawanaran, tapi balun ditampe. Sabab ba itu katu ambo, lorong jo tumbuh iko kini, salahnya pado kito jo. Kito mau ni kurang kampung, tak langko rukun jo sarai. Banyak sagan dari rajan, banyak bana lalai jo sana. Hari pagi dibuang-buang, hari patang dikaja-kaja. Kalau nan warih mama jawe, pusaku nan mama tolong. Basarai mau ni kampung, baru kun duduk di nagari. Danga dek buyong jadi-jadi. Tanamu awak orang kampung, kasih ke pangku aja tambilang, suku batanam nama pucuk, memaliaro nan banyak. Tapi sekarang iko kini, di dalam korong kampung awak, di dunia ramalan budi, saling kurang titihan naka, labiah-labiah di tubuh buyong. Pandang jauh buyong layangkan, nan ampi ya indah ditinjau. Tak langsung tinjauan paham, akal panjang mengabik diri. Kalau dipakai nan bak itu buyong, angan-angan membawa gilo, paham waham membawa lalai. Tak lampau lebar dek mau pula, tak lalu panjang dek maga. Hinggo tak langgar dek panjuluak buyong, tapi tak sampai dek kaitan. Danga dek buyong dan curaikan, umanai kuru bamak paci, sarato warih dan dijawe, pitua dari nenek moyang. Jaro idui di atas dunia, diluangkan bumi jo langit. Nak mamak jalehkan bana, mau ni koto jo nak gari, ampe corak joragamnya. Nam pertamu idui di dunia, itu nan ambu bincang cakup, kasih kapangku jo tambilang, suku batanam nambah pucuk, kue badugo jo batau. Jiko baladang laweh-laweh, jiko mencancang putih-putih, usah tanggung bangun palang. Mudo tinaman dek basiang buyong, kadang nyonya tu dek bapuput. Kaduo idui dilawi, sampan pangayuh kakadangan, langkuk jualat tu pakake. Tahu di ombak nan padabu, inge di badairan katurun, batiang kabadan siat. Kutiko usawado, sama so tulang lekuat, bapantang karam dilawi, antah kok mumuak di kalangan, tagak batukang tu namun. Katigo iduk jawang-awang, sama so kapak lerimbun, ikua panjang sayuk tajumbai, tabang menyisih awan biru, nak balik ke langit hijau, namuh menjariang angin lalu. Tapi samantang nan bakian, siang jo malam dek baganti buyong, kok rumpang sayuk nanari, lah patah kapak naringgu, tabu cuy ikuanan panjang. Kata bang sayuk marangge, ka inggo kukulangin, ka bumi juo andam karam. Itu nandagang paniago, ranui pahamkan dek panito. Dibilang katonan ka ampe, paparang kato panyudahi, idwi di langit orang tua. Tujuan katonan ba itu buyong, sungguh ba cinto kenan bayi, kue ka amal jo ilimu. Niatan tunggang kenan elok, iman taguh di amalan taat, napasu di kumpang akal. Lantarang jalan ke akhirat, pandang ke dunia ba ukuran. Kalau tak pakainan ba kian, mungkin ba padi pandai pulang, namuh ba ameh pandai datang. Kayo mikin atau mularai, bukan kampung na salahnya. Kok kurang rukun jo sarai, idui dirantau sesojo. Ba itu bananan kadipaci,
Cubolah tungkui tilantangkan, lalu jadikan buah mimpi, siang jadikan kapatungke. Oi mamak datu andiku, mandanga tutu aja runjangan. Taboka rasonyo kira-kira, tak singkuk aka aja pikir. Tapi sekarang iko kini, pihak di diri badan ambu, suko babuek nambak kian, manuri pitua mamak cako, tagah dek sulit melakukan. Angan lalu paham tak tumbuh amak, dibaco sajo nan kamu kini. Dibilang iolah ganuk, tibo di papa alah ganji. Sabab ba itu kata ambu, nan manjua sama sumama, nan untuang sa musim mande, malang balugot pada ambu. Kaba barito ambu dangama, sama sumama mudo dulu, di zaman mandeh jentai suak. Pipi si kuah ladang nelawe, bumi sanang padi menjadi. Kok mandeh rintang sukatan, mama melawan dunia kurang. Tiok galanggang mama turi, bapantang kuyu di nerami. Dunia nan sadang baik kaca, mama naganggam di mulut. Sadang baranang di dalam, salah saya mengkia depan laut. Bajan nang bapo mama nang keindah, pueh malapih kanda hati, baengge kukuh di nerami. Kini dek malang untuk ngambu mak, dek laku mamak jemande. Ko ambu kayu batu, lah baka bau 1000 jala. Bapa di selubung ampu, ladang tagadai semua, sawah tak pacik minum kayu. Di rumah pinggan tak sadang mak, di sawah pangku balabia. Itu nan ambu tanggung kini, kadalam jatuh ayam macu mak. Kini ku ambu ke bajalan sambil mencari kehidupan. Tapi dek mamak bagalangkan tanpa mudarai kepalamu. Tak isak tangih duduk surang mak, takana duntong. Kok tantu sisiak nan malang mak, dengkari seluruh jari. Oi buyuang dangatan rundiang, usah ba itu buah andai. Da elok kato menyandiang malukui. Biaso tuah balega buyuang, ambo dan usah buyong sasa. Abih langsung tandeh marigai, namun alu baturi. Bukan dek congkak badan mamak buyong, dalam lingkaran bidak itu. Kayu biaso mengalupa, usah buyong salah bicara. Biak di kami nanda ulu, sama so buyong balun ado. Ambo gadang gala balipe, adia surang laga di gadang, patui bana alua dituri. Adat josarak lah badiri, nan gadih lah patui pajunjuangan. Mupakat sado warih nasab, nan sapayuang sapataga, nan salingkuang cupa adat. Mancari bule nan sagolong, mancari picak nan salayang. Lah sudah balicak pinang, salasai batapuang batu. Bule nan indak bapa sagi, picak lah buliah dilayangkan. Rundiang saukua lah ia batin. Sakato tuah mamakai, tak kalau dunia kadi adang, cancang nan duo sagaragai, adat nan duo sarancanong. Satu mengambang nan balipe, duo jo alek marapulai. Sabab dek dunia kadi dipakai adat katigonyo, banamo barambang urik. Cancang tindiak di korong kampung, alek sakato di nagari. Kok kateh tak ambun jantan, ka bawah tak kasiak bulan, himbauan sisiak palapah. Dunia mengirokkan kain, alek menungkuik kencawan, bak itu namamak tangguang dulu. Kok tak ameh bungka diasah tu buyong, tak ayah talang di pancuang, dek buyong di makatan tu. Di dalam adat jolimbagu, kalau mengacak lembah itu, buliah mengisah sawah ladang. Tampik menjua jo manggadai, adolah ampik tampik tumbuh. Pertamu mai tabu jua, kaduo dirando tak balaki. Katigo kampung tak badiri, ka ampik sako tak tabangun. Tampai barabih nan bakian buyong, iyo ba andai kato bida. Nan labiah malu jo sopan, nan ilang dapik diganti. Dia tak kurang minun makan, asalai panuh rungguati.
Lainan elok mamak cinta buyong. Baniai juga menabusi. Tapi dek dayo balun ado, mamak nan usah disasali. Ampunlah ambu mamak kanwang. Bicaru mamak nanda ulu. Pitua mamak nantai suat. Dek ambu bapaci ari. Bagang gambana tago-tago. Jadi elemu dalam dado. Untuk dipakai siang malam. Dunia akhirat dan santoso. Pitua mamak masuk itu. Haram lilah ambo kok lupa. Patang pagi jangan angan. Tak luput dikira-kira. Kalau nan utang dipanggul. Pucu adat serupa mama. Urek tunggang je pucu ulik. Utang nan ampek dia panggul. Satu manuri alua lurus. Alua adat alua pusako. Kedua menampuh jalan nampasa. Jalan dunia jo akhirat. Ketiga memelihara harato pusako. Kalau ketek di pagadang, jikok buruk di pelok. Dan kahampek memelihara anak kemenakan. Dibimbing laya jabati. Joaki anaknya selamat. Tapi sekarang ikut kini. Piak dek diri badan mama. Dek manurikan alu adat. Dek menampuh jalan dunia. Cahaya tangan harato pusako. Binaso anak kemenakan. Sungguh iyo dalam pepatah. Tiba di main dan tak bujua. Di rando dan tak berlaki. Di korong kampung tak berdiri. 100 saku tak terbangun. Buliah mengisa sawah ladang. Patrik menjual je menggadik. Ado ungku aja jangkonya mama. Lai ba inggo je babate. Pado pikiran atiambo mak. Untuk sakiro satataria. Baban sakiro kata bau. Pakaian sauko tubuh. Bayang-bayang sepanjang badan. Dia gak mengkojagiah dalam awal di kana akia. Tapi dek diri badan mama. Tak bantang jalanan nampe. Bakeh malindang mabikan. Tampe malicin menandekan. Iyo nan elok kita pakai mak. Tapi tak boleh dilisuakan. Bana na lama kita makan. Tapi tak boleh dihabiskan. Dek mama indak baik itu. Jalanan ampe mama turi. Indak bahalu aja bajangku. Indak baingo aja babate. Hanyo mak turikan kanda hati. Awana pasu baturikan. Indak manurik ketubana. Mak tompang dunia orang alus. Tak tampuh jalan iblis. Tak kencong kanda setan. Sampai tasuo katobida mak. Adanya uyang wak dahulu. Dek lonjak kupiah pasu mak. Dek congkak badan binaso. Dek geneng kain lalusuah. Dek sombong ameh habis. Adat di balun cepat lapan. Kandak menyeso batang tubuh. Ikolah jinih kabanehnya. Dek mama dunia lah tadang. Sansainya kami menanggungkan. Salurung tantang nambak kian mak. Indak mama ambo pek bana. Sabab kembaa dek baik. Dalam nak gari kita nangko mak. Adat dek indak balusi. Sabana indak badalami. Kok manyalam indak takasi mak. Kok manjuluak tangguang pangalan. Samu babuik nambak kian. Kok lamu bak carui ku mak. Mula raik korong jo kampung. Sampai bak kato orang jo mak. Kok baun bak tabuan jambe. Bak sidamang kapanisan. Apu nan indak kaditagu. Ruok bak cando ruok kincong. Galagak main-main bau. Baun sehari pajalanan. Aram balado jo bagaram. Sudah dikacok ambasajo. Itu nan abih merusuahkan. Kini ambo nak berjalan. Nak manuka curah itu. Tapi patut memakan. Nan kandak bana ambo tu. Mano ang buyong palito alam. Danga dek buyong mamak katukan. Tantangan buyong kamarantau. Sakete indak mamak galangkan. Biaso mamak mengecek. Di mata letak ang sabananyo. Gadang rasonyo hati mama buyong. Mandanga buyong kamarantau. Tapi dek buyong salah menarimu. Sampai bakatunan bak nangku. Kok tadanga dek urang banyak buyong. Bara kamalu awak niyo. Kini ko buyong kamarantau. Kapai padagang tu namonyo. Indak murah dirantau urang buyong. Banyak rukun jo sarainyo.
Mangkunyo ambo datang kemari mak, itu nan ambo cintawana. Ko indak mamak nang kamajai, siana lain kaden aro. Lain karehnyo awak raminang mak, adat bapacik di baganggam. Bajalankan katuna lagi. Kok mamak di pintu utang, kamanakan di pintu mati. Ketek nan jagi bapak namu, gadang mamak nan barigala. Kasia tenggang kamu katukan, kok indak ke diri mamak. Kini ba itulah dek buyong, ko iyo buyong kamarantau. Banyak uman naik ke buyong pacik, sabab mamak lah tuju. Ambo nangko pengulu adai buyong, kok kuswik menyalasaikan, karuahnya to kemanjaniakan. Tantangan diri badan buyong, awak surang tungga babeleng, ndak adona lain mamak arokan, pikir adek buyong dalam-dalam. Kok nyampang mati badan ambo, buyong menjawik kabasaran, pangulu adai dalam kampung, kamambimbiang dusana kamanakan. Haram na lain dari buyong, kok lamu buyong marantau, indak takkan anak ke kampung, kasia mamak kabayu buyong, itu nan kabuyong pikiwana. Manolah mamak kandung ambo, usah itu mamak rusuhkan. Mangku nyambu kabajalan mak, sampai kian ambo. Ba iko zaman Allah maju mak, awak ibrik bak nang koju. Indak di kanan nambak kian, mungkin dikicuh ayah gadang mak. Ambo liek mamak lah tu, kamanakan banyak nang kagadang. Di siko tabi nak kerantau mak, lapeh malah ambo di mamak, nak nyosalamai di bajalan. Kini ba itulah dek buyong, ko iyo buyong kabajalan, kamanjajak koto narami. Duduk mau ni kampung orang. Pandai-pandai duduk di rantau, elok-elok tagak di dagang. Manuri warih mamak jawe, adat nan kawi mengatakan. Di mano langit dijujuang, di situ bumi dipijak. Di mano kampung diuni, adat di situ nan tapakai. Di mano ayah disawak, di situ rantiang dipatah. Taboka rasanya kira-kira mak. Mandangarun jangan mamak nanti. Nan ka ambu pakai untuk idui. Tarangkan bana malah mamak. Jalihkan bana titiap kumana. Ambu nangko urang pagu rumah. Suko batanyo penantu. Kue kai limunan dipakai. Kok satitiak ambu lawikan. Sakapa ambu rumahkan. Kalau ba itu kato buyong, dangakan bana jalih-jalih. Tantangan papatah cako buyong, dibaco anyong sakiti, kok dikaji lapa maananyo, ditilia isi jo tujuan. Kok kito baco nan tasiri, bahabi hari mampaberai. Muka suit singke dikatokan, dangakan malah de buyong. Di mano nak gari diuni, patuhi aturan jo adai. Usah membantah menyalahi, cupa awak usah dibawa. Kalau buyong ubah nan bakian, buyong menjadi sapek jantan, nan paurak bujih orang. Disangko dirilah labiah, lah nak tinggi pada pucuk. Akia kalaknya kemudian, tinggi menjuak ke orang pangkeh buyong, panjang tajelo ke orang kari, seso di sinan mengko datang. Lain nan daripada itu buyong, di mano ayah disawak, rantiang di situ nan dipatah. Ayahnya Tuhan Allah, umum manusia memiliki, kita nan sama berkuasa. Tapi dek garundang raja di kubangan, ikan na raja di lautan, adu kuasa masing-masing. Ayah nan basamu buyong, sampai tabe urang nan punya. Hak adat dalam adat, di situ aturan telataknya. Kok dalam menuntut ilmu buyong, kalau babau aja nan pandai, nan rasul labiah dari awak, randahkan hati, tinggikan cinta. Biarlah kan yang nak balulu, asatan dua lagi kamakan. Kok tiba waktu kapikir, buat timbang-timbang pandape. Tinggi usah nak maimpu, usah tasangai mangarian. Ibu kan pada kama ampe, membari malu di narami. Kaputuh hubungan bayi awak,
ilang kawan putui sahabat, rugi ke awak palunggot. Kok kareh urang dinan sase, mungkin menyumbiang malukui, rancak surui buyong salangka. Kok tagang bajelo-jelo, kok kandua badan tiang dan tiang, ba itu nan kato adai. Di sinan niai mangko sampai buyong, kau di situ salamainya. Ba itu duduk di rantau buyong, nak jan di luar masyarakat. Usah bak gulai lang kitang, sarupo pulang jopai. Sacawan pai sacawan pulang, tapi bebalik tak barisi. Itu dek mama nan uman naik buyong, nan usah buyong lupakan. Lah iya batin buyong selamai, ka Tuhan ambo pintakan. Ampunlah ambo mamak kandung, lorong umanat mamak cak. Hancua bumi tanggalam gunung, umanat ambo pegang. Manolah garan no ang buyong, nasihat de mama buyong, alalah cukui pada buyong. Utang mama kekamanakan, para lu batunjuk ba ajari. Tapi de ambolah dahulu, tapi de balun secukupnya, anyo tambahan agak seketik. Caro adat lah dari mama, dimandeh ke untuk dunia. Jalan akhirat ambo tukuk buyong, agak sepatah kata saja, tando untuk samo ditariak, baban dak samo kami bau. Nan dinamakan jalan akhirat buyong, yo menurut kita Allah menyunjung sunnah Nabi kita. Hadis jo dalil landasannya. Rukun nan limo jadi tiang, basandi berukun iman, indak menyimpang pada syarak, tatap pada agamonyo. Kok kurang rukun jo syarak, apo karajo tak paguno. Basyariat bahakikat, syariat pandang nanyato, hakikat lurahnya dalam batin bakanya Tuhan. Sawajah tentang nambak kian, ado ba andai-andai pulo. Mencari paham labiah sari biwang, labiah sajariah mendaki buki. Kok di daun taleh kita baraki, kasu barang lawi tak talaki. 20 sifat Tuhan kita, tak luat zihin tubuh anggoto. Alam melakut sama mato, simpankan saruang ke dalam mato. Itulah kata panyudahi, usah kalupo tunakkan dua. Surekkan malah dalam mati, kok balun tampak nan isinya, kini kok balun tak pahamkan, malah ilmu di padalam. Uji jo yakin dipakaikan, dek baguru ke paham juga. Pandanglah ayat titik itabiang biang, jatuhnya satitiak-titiak. Dek uji jo yakin nan dipakai, indak baranti siang malam, batu nan hitam ditabuatnya. Hanya sakitu dari ayah, dangak pulo mandeh buyong, ba pulo ibik ke dunia, manalah tahu ketiganya selamat buyong dunia kira. Nak kanduang palito alam, dangakan kato nasihat, sabab nak kanduang kabajalan, koi buyong paci umanat. Sajak kato bermulai tadi, rundiang jo mama do ayaang, mandeh kanduang sifat mandanga. Kini dek itu kabacarai nak, buyong kabajalan jauh, mandeh nak usah ketinggalan, sapatui untuk mandeh dariak. Mandeh nan usah ketinggalan. Tapi sakiro buah kicek, baru porundiang pengajaran, ameh perak indak dimandeh nak, alah di ayah jo mamaang. Palito mudo jolong gadang, usah manyumbiang maluai. Pandai-pandai di rantau urang, elok-elok menjago diri. Kotorami kabuyong tampuah, babagai sipai rang lisanan. Paham di dado kok tak taguh, caya budi runtuhlah iman. Buyong rang kampuang dahulu, budi nan balun bawa cempuran, nan bayak nan kaditiru, dan ilang sipai katimuran. Menurut pendapat mandeh, iyo maniru manuladan, tapi bahinggo juga bate, panambah taratik sopan. Kalau lalapeh laleh sajo buyuang, talampau bebas pergaulan, jarang orang mudo tak binaso, hilang malu abihlah sopan. Habis gali dek bagi sia buyuang, hilang malu dek biaso, awak mudo sadang nak dunia, sanang ibilih mendayunyo.
Kalau nyu budilah tajua buyuang, ilang bangso takujak tuah. Sadang rang malin lai gawa, kok konon urang mudo mata. Pandanglah isu dinan rami, kan lai kabuyong tampuah. Malah bajalan bujang jo gadih, bayak siang ataupun malam, langkah indah tak inggo. Laku indah tak bateh, palabiah garak jo gari, ba urang lah ijab kabuah. Talangga adat jo ugamo, usah tak campuang angkakian. Kalau tagak basamu gadang, duduk di simpang jalan rami, kecek bak marandang kacang, garah maruntuah kesopanan. Mamupi baso jo basi, haram lillah paham bakunci, diturut lidah tak batulang, mamalu kalau didangakan. Labiah-labiah rang gadih lalu, kacentang batambah-tambah, kucika balabiah-labiah, barapa elok tak kadiak pinggang. Kok kecek banyak mengencong, urang mananga tak peduli. Awak bak raso lagak bana, dak tahu diragu diri. Lupo di budi lah tajua, itu nan bujang sarau rawan. Udang dak tahu dibungkuaknya, baciri ateh kapalu. Jauh hari itu onakkan bang, boleh awak budi tinggi. Nan gadih ba itu pulo, sadonan sabanso itu, nan bebas tak ado bateh. Walau didake ibu bapo, bayek di rumah awak bana, dake dun sana laki-laki, parangai jo kecek tak bauku, namuah malabu tak manatu. Manyanyi rindu jo dandam, manyawi cinto jo kasiah, jo suaro parau balagukan, bak kuciang marindu kawan. Oi buyuang ragoi diri, usah tajatuh buyuang kakian. Kalau sabana perempuan, nan tinggi budi jo baso, indak karabah dek rayuan, pabudi alui nanang ilu. Budi nan indak katinjauan, membayang tando orang bayak, nan mama buat si tirang. Jadi dek mandeh inggo itu, keganti pitih bak dek ayah. Buyuang kamanuntui ilimu, tantu di situ kabatambah. Pitewek kok lai buyuang pegang, jadi pidoman di duniaku. Ka ujung bumi buyuang badagang, indak kacace jo binasu. Sainggo itulah dimandeh, hari basarang tinggi juo. Kok lai katu kuat tambah, pulang maklum mama jo ayah. Lah bule kato sapakat, malapeh buyong kabajalan. Iyo kadusun balay tengah, hanyo sakete lai buyong, nak samu kito badangaran. Sama so buyong ketek dulu, buyong lah kami patunangan. Nak jaleh bana di buyong, anak ang kampung balay tengah, anak bunsu datuk timbangan. Kok sampai buyong kasinan, di pasar balay tengah, laki cari datuk timbangan. Sabalun daripada itu buyong, kami Allah berkirim surat, mengatakan buyong kakian. Tantangan diri datuk timbangan, mamak juga di badan buyong. De awak lah bajauhan, awak nangku bakampung dulu. Mamak kanduang barila ampun, saratu mandeh jo ayah. Bumi cahaya langit barawin, kato umanat lawas sumpah. Namun sekarang iko kini, jawek salam tandunya suci. Dek bapak mandeh je mamak, nak abis kilan dia hati mak, nak sunni hati bajalan. Sajak ketik mandeh gadangkan, jariah payah mandeh je bapak. Kasih mandeh sajak den ketik, balun de anak balesan. Kini ko kito kawa cari-cari. Mbak katu kitua ayah, mati nan indak kutiko. Sakit nan indak bajanian, saat kutiko nan tak kampu. Antah berlaku perak siang, antahnya tibo sedang sanjung, dalam ilmu Tuhan kita. Nak suci laya je batin, barilah ambu rampung lelah. Maaf di ayah laya batin, saratu je mandih ambu. Ambu orang manju sajak ketik, nyamuk siku mandih halau. Relah kena sinan sakapa mandih, ayah susu nan setitik. Nganlah menjadi darah daging, nak jan membarik di akhirat. Tolong je doa nan sapatah, salamai awajati.
tak capai hendak no cintu hati. Usah tak kencong kenan satsik. Dunia akhirat nak santoso. Nak kanduang sibiran tulang, lubuk hati tapian matu, pincuran darah di kanyang, buyang pasanang dalam hati, itu nan usah diragukan. Asa dek diri mandeh kanduang, bayak de bapak nanjo mama, mungkin hati kasaroman. Lah samu cuci hati kami, lah habis sagalo uwe-uwe, salah saya sangkui jopawi. Bacinto kami kenan bayak, samu mangana kenan elok, lah sinan buyuang bajalan. Oina ay malah diantakan, sehingga banduo pintu tapi. Jo sugo jawe lah salam, jo kida apuih ayamatu. Samu menyarah pada Allah, pulangkan gara katakan dia. Palito alam budiman, buyong urang pinang sabatang. Sampaikan adat kabatu hitam, babuah tangan buyang pulang. Hambo doakan siang jo malam, sarak nak tak ujudulah, adat memakai sarak mangatu. Bangkitlah batang tarandam, nasib bagian nak berubah, pusako nak suri bak nalamu. Tinggal malah mandih juayah. Seratu mama sendiri, ambu bajalan anyulai. Cabang kiri kanan niai mana hamba ajomanu aman cari amejo irimu ke dunia balai tengah nan ke kampung ladatu timbangan nan dibudi labuhan cupa doba jalan masuk itu
kampuang halaman menuju talua rantauran lapeh nanari korong kampuang talampau sungai Talago paham talanggadu sunggula ikir Rasulah tanpa balai tangah Allah sarantang perjalanan ari lalare tengah hari Nande gara takadia Allah lapeh nandari tengah hari wakatulu wa Allah tibo Tarui sama yang masuk itu menuju surau pesawangan utang akhirai nanyo lapeh Indah adola mo antaronyo tiba di dusun balai tengah iyo di pasa Indo dunia Nande paya bajalannya duduk abaran timudo situ nan di bawah lawaringi ngadang Samo balinduan jorang banyak Syria manyiri hadauni panan batimbang labasojo basi Nan batanyo la palito alam bakerang tuo samodudu sanan tabo kakato kato
Ampunlah mamak rang disiku, sambah jo salam diunjukkan. Barilah ba'a katu ambu, di maku rumah Datuk Timbangan. Manolah Sultan nan batanyo, kok itu Sultan tanyokan. Indaklah jauh dari siku, labuh kamu diaklah turikan. Sarantang Sultan lah tibu, dipari namo tarantang, dihilia kapalo koto. Di sinan kampung Baliau, apa ko niat tu sangajo, cubo curaikan pada ambu. Kok itu mamak tanyokan, sabab Baliau ambo cari. Ambo nangku mambau pasang, dari mamak Datu Andiku, ambo kemari sekaliku. Kalau bak itu tarang Sultan, naiklah pendi dari siku, ambu nangku kekiannya. Kalau ba itu kata mama, melah kituh samunay, bajadan kituh penyalai. Nama bendi nang kena mak. Nama bendi kena mak. Tu aim bola bendi tu kemari. Bendi. Yo. Ngalah barang ke tuanai lama soi itu Naya bendi atuanai kureta lonceng langkah yaku dolalio ai manarap darap alah sarantang mama ai lapajalanan tiba di pari ine tuanai lanantara antang yo dilihat tuanai kapalokoto Nadolah mola tuanai la antaronyo lalatibo tuanai la dialaman yo di rumah la tuanai datua atimangan ko urang datua la tuanai nanti mangan
cayo iman ya imbawan otuanai si sabaria dia kapado latuanai la cayo iman tunangan diri aku niangai palito alam batimbang kari latuanai saja anyokete alalati bo tuanai cana dilaman alanyonai alatuanai katerumah sanandarun yang olia la anyonai Manulah buyong palito alam, namun Allah tantu dirupo kami baru tahu. Lah lamu suri mamak tarimu mengatukan mudo kemari baru kini bertemu. Lai kosanang orang nan tinggal seratu mandi nan jubota. Manulah mamak datuk timbangan saratu bapak nambadu. Ikolah suri nan ambu sampaikan nak tantu ulu maron. Simpatan ujanan bapuhun adat dikatu nan bahasa mangku tapasah ambo kaiku dari koto ramalan budi manjalang pasa Indo dunia menjajak pakan balai tengah niat badagang baniaga dilapih ayah jo mama duo mukaswi jo tujuan cancang nan duo sagaragai sambil mencari ameh perak menambah-nambah pemandangan untuk perubah nasib diri. Agaklah nasib diri ambo mak dalam mujua berisi malang. Kamari sekali nangku manampuh pasa Indo dunia masuk kapakan balai tengah. Hati mamang bercampur ragu, suluh ilmu balun adu. Jarah indak bapaninjauan, pidoman paham kira-kira. Lah bimbang akaju bidi cameh larangan kok tatampu kok tataruang dinandata mujua umanat lai dipaci pitaruh lai diganggam walau dek banyak sengketunyo dek bacintu kinan baik iman nan lai dipasuntiang sampai juo ambo kamari lah tibo di muko mama patui disabit namudin palito alam rang imbaukan dari koto ramalan budi dari galanggang sidiak jebana kama makrun yang ambo pulangkan nak nyatu siang bari adat nyukato nan bahasa palito koto ramalan budi urang tanjong titianaka
Lah nyato tarang baari, lah tantu ujung di pangka. Lah ye merantau anak kamari, hakikatnya di kampung juru. Ambo ju mamak kandung diri, jawanan alun ba antaru. Kami sasikik bak pisang, nyato sarumpun bak sarai. Ciek baru niat jumuyang, kini ko tampik nan bacara. Palito denai katukan, duduk di siku nan di ambo. Bukan dek cancang balandasan, hanya mau rumah bak. Atinan usah diparusuh, tidak badagang ngangkaiku. Oyupi sisa bariah, ikonan anak pisang gitu. Anak tuangku Imam Mudu dari sungai Telaga Pahang. Upiak kada pula sekali harilah narik mampu. Ko itu nanti tah ayah ambonan indak kamambandiang. O tuan tinggalah jo bapak, duduk jo ayah lah barundiang. Manulah ang palito alam, karena ampia kamu gari elok sambayang gitu dulu. Kalau ba itu katu mama, ba jalan gitu aja mulai. Atu sahambayang nanalah tibo baika surau layanyo olai pihak di siti la sabaria atinahan ninda dosanang lai lanan maali palito alam nasi masa mugari ilape makan bahasamu dia maso itu rumi rasonyo dia kama anyabu agak sabanta urang maangece elasamo obija ala pulo sambayang isa harila larui la tengah malam lalu sakalo lamaso itu murai baki cawarila siang mudola jago lama so itu bayi dagang kok bani yago dihimbau anak si sabaria manyuruh apai lekakadayan anak diimbau lama so itu
Manulah anak cayo iman, imbauan si Sabaria. Eloklah pai kekadayan, siapkan sagalon di rumah. Manulah kalian nan badu, palito jo Sabaria. Sairing malah badu, biarlah kami nak di rumah. Barilah ampun ambo dek bapak, ambo menyabui nak taraso. Tidak kesumbang derang banyak, ambo kasamu jo tuan iku. Elok ditimbang buruak bayak, pikirkan bana lah dek ayah. Kurang banyak salah cari, marumi rata memacah. Himbau lama so itu. Manulah anak cayo iman, imbauan si Sabaria. Eloklah pai kekadayan, siapkan sagalon di rumah. Manulah kalian nan badu, palito jo Sabaria. Sairing malah badu, biarlah kami nak di rumah. Barilah ampun ambo dek bapak, ambo menyabui nak taraso. Tidak kesumbang derang banyak, ambo kasamu jo tuan iku. Elok ditimbang buruak bayak, pikirkan bana lah dek ayah. Kurang banyak kok salah cari, marumi rata kok memacah. Kok salah sangko orang kampuang, taserak buruak ke nagari. Badan damam buruah badan tuang, sakit tak mungkin sanang lain. Mano nak kandung cayo iman, upi ay Siti Sabaria. Itu tak guna dirusuhkan, di ayah pikir sudah. Ku anyo raso anak kandung, sawajar tentangan itu. Tandonya budi kita anjung nak, menjago inun anjung malu. Raso hati patut dibincang nak, walau ku di ibu bapa. Sadatiak nyaw kailang, nan bana di sabi itu. Kini ba itulah de upi, asa nambasa kita turi, malah dek cintu kenang bayi, kok tibo gayung kita sama. Manulah mamak dan ambu. Sabariah katunyo sungguh mak. Di ambu maraso pula. Dalam galak dan ikut. Di mamak cubulah timbang. Kabak balam tabang sojoli. Siti gadih ambu orang bujang. Kok salah pandang orang nagari. Di ambu sangat marusuh mak. Dia agak sebalun sampung. Kok nyu tagamang sampai jatuh. Dagang nan jauh dan kesansai. Laya jubatin nak santoso. Nak jantumbuh ino jemalu. Abihi agak di mulunyo. Ewek jubandiang nak jalan. Kok tibo tuduh sumbang salah. Rusak cacik kami berdua. Hilang rono tak kucak tuah. Sasa kamama menunggu. Manulah mudo sultan pelito, bayak upik cayo iman. Indak kado bahayonyo lah ayah kandung menimbangkan. Uyupik usaha bimbang, dik sultan turikan kutu anggo. Allah limbago kita tuang, tak mungkin turut terjadi. O tuan turik kato bapak, titahlah patuik tito junjuang. Kok sumbang kato orang banyak, hutang baliau lah menangguang. Melah tu pai wak sakali, kapasa kabalai tangah. Kini ku pasa sadang rami, tak guna awak di rumah. Kalau ba itu kata Siti, sungguhlah izin dari bapak. Tak camih jua dalam hati Siti, malang jemu jua tak bersibak. Jalan nampasa gitu tampuh, tarang bersuluh matahari. Dalam galak tangikut tumbuh Siti, tampan kasansai badan ini. Ambulah nyatu dagang jauh, kumari dibawa untung. Malang bicara kali tumbuh Siti, mungkin sakah tampik bergantung. Kok tibo maru malintang, kasurut hati tak suku. Lah tumbuh.
Kalau ba itu kata Tuan, yo ambo kurang sesuai. Jikolah cabang angan-angan, aponan niai tak kasampai. Asa ujui banamu satu, kuat memaci kebenaran. Pantang tabu jua tak kalalu, tak dia Allah mengarakkan. Hanya de ambo nan maragu, kok nyusa ukua baginjayan. Antah kok Tuan marasu malu, jodi di ambo nan ba iriangan. Kok ado malu dalam hati, babagai raso nan tibo. Urang ulik buliah dinanti, hati angga apo kadayu. Sabariah nan bayak budi, usah ba itu bunyi kata. Dalam lunak mengedonduri, kajantuan runcang mencucuk. Ku anyo setantang itu, indak diambu patik tumbuh. Siti malah nan patik malu Siti, samu ju anak dengan jauh. Anyo diambu na marusuh, nan membimbang kiro-kiro. Anggang lalu atahku jatuh, anak rajo ditimpul. Sangajo datang dari kampung Siti, merubah nasib peruntungan. Ka adik menyangkutkan untung, ka bakih cancang balandasan. Tapi dek kituh bairiangan, babin cano sabab dek itu. Cancang putih luluh lanasan, kamano dagang kamangan. Siti rang asa kampung siku, luluh ndak mungkin sampai anit. Ambu rang dagang di lontibu, jatuh sialah kemanyangwi. Tuan palito nan budiman, tantangan andai Tuan nantun. Lundiang bak samilu indak tajam, lah luko sajo ambo tahu. Dagang jo kampuang nan disabui, kito kan samu cucu Adam. Malah nan bana kito turui, tibo takadia samu karam. Manyarah kito pada Allah, patagwa sajo keimanan. Kito pai disuruh ayah, cancang baliau balandasan. Usah lai gamang tantang itu, itikek sajo menyudahi. Lompekkan Allah basi tumpu, oi Tuan melah wak pai. Manunglah Siti ramang bijak, lah pasai ambo dik bapiki. Lah puih batimbang kaca, kini menyarah kata-kata. Denai ko surang dari jauh, indak bakawan wak kaiku. Hilang surang ambo lenang, apo le karam wak badu. Iri batali jo palapah, batampuk baru bajenjangan. Da ulu Siti lah selangkah, kudian ambo mai diangkat. Allah baca alan si sabaharia aduh josu utan paali toh alam la ilah kandungai. Diiliakanlah buah konan panjang, lah buah panjang diku baliku ondela tuanai. Bialiaka abai maso itu alihaka pa adoma abu yuhang pala la ibu yuhang pala.
Dua jodiri asan kile urang sakampung jo sabaria ondela tuanai Pia ka urang ainan baduo urang baga adalah amlana gahari la ala ila tuanai pane mali yesi sabaria jalan bagan diangjo onan pahalito ola ala ila tuanai nane diri ilasi san kile kawan di imbaunde emaso itu la ala emaso itu barabah tabang duo baru pu balam tabang sajoli indaknya malu dirang banyak sabariah membuat cabuah bungo di dalam kebun awak kan mungkin disasuk kumang jauh Hasan kilek dengarkan malah sapaham mawak kironyo maliyek rupo sumbang salah kasamo tagamang badan kita pantangan adat nanyo buek manyumbiang lukih jolim bago kok panjang patui dikarik latibo wana di tempatnya Wayasan capek iriangkan kita ajari sabariah dahulu menamos cayo iman kinilah cayo kutu Allah mano kalian kadonyo parangai menyumbiang melukui langkah nan sumbang memidaku kalian langkahi kepada kami raso jo malu ram ditaruh gadih jo bujang iriang tapi jalan kalian tapuh nak patui makanan bandiam indak nan wari nan bajawe barani bak cariko iko nama namu wasan kirek urang baga di kampung kau. Indak disangko kawak iko. Parangai kau cayo iman. Ameh bataya dak ulunya. Kini loyang pengikiran. Manulah tuan kaduonyo. Agak-agak kato tadorong. Tantangan kami nan baduo. Balun ado langkah tadorong. Hambo bania nak kapakan. Menurut perintah bapak. Ayah dan bana menyuruhkan. Mangatuan merodak tonjak. Pihak di diri urang nangko. Jo diri ambolah batenangan. Muli usah tadong sajo. Kok gadang sasa kemudian. Siti Sabariah nan budiman. Ambo nan indak siu-siu. Sajak samulo dari laman. Garak jo raso alah yu. Baik dek tuan nan baduo. Dangakan malah derungiangkan. Dek ambo teraso pulo. Bahaso sumbang pelangkan. Mangko dek namuh ambo samo. Dek ayah Siti menyuruhkan. Manolong mahantakan Siti nangko dan manuruh datuk timbangan.
Kok indak baliau na menyuruh, indak katumbuh nampak nangkung. Lah nampak tabiang makai jatuh, mangapu ke ambo tempuh juga. Pikir dek tuan nan badu, ambo nan usah disalahkan. Usahlah tuan salah sangku, indak dan tampuh rusuk jalan. Pandai bana Sultan berbicara. Tahu dicondong dengan kami po. Kamu mungkin orang menjeruakan. Kamu buik dan tidak elok. Sumbang je salah alanya tu. Lepas tu utama orang membayar. Tak ada yang salah kabayo. Balun tak suruh dia tu dunia. Manolah Sultan kadunya. Tak tahu atas tu punya. Habis kasam hilang sengketu. Kok mengaku orang nan salah. Berhenti bayo mereka tu. Sasak yang mendengarkan. Tiba tinju di kepala. Sampai ke pihak Sultan belakang. Kilik jaminlah ke muka, kilik bajuang lah ke kaki. Lah patut mengweh keduanya. Lah patut meracun nanti. Kok bagak bana lawaang. Dikicuh angan-angan. Bunga di dalam kabun orang. Alang sangko ke pemenan. Indak ang bananga baritono. Manolah kau pihak sabariah. Pasanang sajo kira-kira. Hati tak gunung lepas susah. Nak dia naik taluk muka risiko. Wah! Iko! Matiam! Wah! Tempai ke balon. Pacam mek dia. Manolah akan kira. Indak ang danga baritono. Iko na berlaku baritono. Iko na berlaku sangkit. Jangan makan aku buat. Dia kulit dia sudah. Encatehan belum. Encatehan. Mano kau upiak sebaya. Padu denai baputia matu. Elok denai baputia tulang. Bungo di laman kerambau. Dia nyau den nama layang. Tahan di kau kesok upiak sebaya. Tahan. Mano kalian nombor 2. Antu padu siwang lawan. Den cancang ke paluang kedonyo. Baru nyau den kirim balikan. Tahanlah dia ang pisau nanti. Tahan mati kalian. Den mati. Den bunuh. Den jatuh itu bunuh. Baiklah. Kuasa kali. Kau bilang ayo. Manulang layasan tidak. Lah barapi kilawang. Indah ang danga barituno. Iko nan banamu palitualam. Nan pangambang anak beliba. Kurang ranah titianaga. Diduduk. Oh yang palitualam. Iko nan banamu siasan kire. Bisiko badan ang anan karamay. Cahaya kepaluang anak pagwe. Padusi wang kirono. Mangecik buang baru. Kini baitu melayang. Tahan sekali bisa kau. Tahan.
Adi ai si cayo iman, imbauan si sabaria. Baalah jonden meninggalkan dia, sayang ke adik pada sudah. Kajatuh sikikih tabang dia, lah sikok pulo namanya mbah. Adik mati denai kailang dia, nak samo menanggung bana. Kasia tenggang deng katokan dia, baiko janiahnya penanggungan. Tambilang mempacaraikan dia, bapisah dalam panuntungan. Hadi au siti sabariah, usalinamu cayiman. Sayang ke siti balun sudah, sasa kasia deng katokan. Kaba sampai ayam baku kuak murai baki cawari siang tenggang baalah jo bicaro. Ko kurang garam sanak manu kuak sinan tajalin kasih sayang nak jale wujud nan sabananyo. Malayang jajak menurun, tatuki jajak mendaki, kaki baluluk kaduonyo. Dek jo sarak kota susun, rakyat sadang padi menjadi, korong kampung aman santoso. Lapa saya wak dek membali banang satungka jadi limo menjadi anak malih dan indak putih juo jarun bermain josikoci. Lah rinsau mandeh mananti hatilah arok came. Balun jua orang sayang tibo, kusu aku ado sansaronyo, bak raso denai kamanurui.